Profitez de votre divertissement avec Sun Top, le jus enrichi en vitamine C pour les petits comme pour les grands. Bonjour à tous. Zordi, nou pe prezant zot enn emision de Crazy TV an direk live, an difere de Rodrig. Enn segonn, enn call telefonn. Ah, merde. Wi, misie le prodikter. Wi, wi, mwa Rodrig la, pou enn emision spesial. Ah, mo al demann bann kestion avek laksan rodrige. Me mo pa konn. Ok, ale, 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 mo fer li. Ok. Bon, nou retrouv zot dan enn ti moman, letan ki mo pratik enn kout enn ti laksan rodrige. Ale, jingle! Tu es beau. Tu es beau. T'as du charme, t'as du charme. T'as de l'assurance, t'as de l'assurance. T'as du style, du style. T'es attirant, t'es attirant. T'es un homme, t'es un homme. L'homme, l'homme parfait, parfait. Tu es, tu es élixir de Larak. De Yves Saint Laurent. De Yves Saint Laurent. À ne pas mettre quand vous conduisez. L'abus d'alcool est dangereux. Interdit aux moins de 18 ans et pou saki napa kapav tini lalkol pou apre fer vilin. Ale, de retour dan Crazy TV, nou avek Jean-Wendy Plèche. Jean-Wendy. Jean-Wendy, mo patron, li dir mwa koumsa, kan mo vinn Rodrig, mo bizin pran laksan rodrige, korek. Mo pou seye koz an rodrige, to dir mwa si li korek. Bon, ala. Li inpe difisil, me mo pou seye. La, ou dir mwa, ou pa riy mwa selman, hein. Mo pou seye, ou dir mwa si li korek ou pa. Vwala, nou dan Rodrig la, nou dan Port Mathurin, nou vini pou poz bann de trwa ti kestion a nou bann kamarad rodrige, rodrigez. Li bon la, pase? Anfin, pasab. Hein, laksan la? Inpe tro Seselwa. Seselwa. Trasab. Trasab? Trasab, wi. Bon, ou kone nou enn kestion ase inportan a demande a bann dimoun. Lor 100 aksidan fatal ki ena Lil Moris, komie ou panse dimoun sirviv a sa bann aksidan fatal la? Tre pe, mo panse. Be, zis 100 la ki, anfin, mo panse zis 100 ki'nn fer aksidan, ki swa inn blese, swa inn mor. Apepre enn sif. Lor 100, 90. Non, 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 trwa, trwa. Trwa aksidan fatal. Non, trwa sirviv lor 100. Si li fatal, vedir bizin grav, non? Lor 100 aksidan fatal? Wi, 100. Be ni enn, parski si tou fatal. Bon. Ebin, efektivman, ou'nn reponn bien a la kestion. Li fatal, sa, hein? Hein, fatal tou mor. Ah, me ou'nn tonm dan piez la, sa va. Sir. Bon, pa grav, selman nou deside nou pou fer bann Rodrige enn ti kado. E dayer, nou lekip inn rinte, swinte, rinte, kasande, inn sakrifie nou pou fer enn ti kado, enn biye ale-retour Rodrig. Wi. Ou kontan? Wi. Ou pou kapav profite sa biye ale-retour Rodrig la? Wi, kapav profite. Me kot sa ou pou ale dan Rodrig? Enn biye ale-retour Rodrig. Wi, bien sir. Ale-retour, non, non, non. Me mo deza dan Rodrig. Se kado ki nou kapav fer. Ti kado, mwa, Moris, Rodrig. Non, me nou pa ti ena ase kas pou fer sa. Ok, pa grav. Ou pou pran li kanmem. De lapar de nou lekip, nou ti enn anpos selman, hein, ou kone, avek boukou sakrifis. Ok. Nou pe ofer zot, nou pe fer ou enn vwayaz ale-retour Rodrig. Non, me mo anplas la, kouma ale-retour? Be sa, oh, ou pa pran kado la? Hein? Hein? Non, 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 mo deza anplas, ale-retour Rodrig. Mo deza anplas, korek. Mersi kanmem. To konn emision Crazy TV? Wi, wi. Bon, e tou bann Morisien ki pe get twa la, to kapav fer enn ti koukou? Bon, mo salie zot tou, seki pe get Crazy TV, be, mo salie, anfin, zot enn bonzour. Bon, ou pe pas enn emision ki apel Crazy TV. Korek. Enn emision ki nou abitie badine avek dimoun pa kone. Non, mo'nn trouve. Ah, ou'nn trouve. Mo'nn gagn lokazion trouve. Ale, ou kapav fer enn ti koukou a tou bann Morisien ki pe get nou. Ale. Be fer enn ti koukou a tou bann Morisien ki pe get nou. Hi, tou bann la, tou bann kamarad ki rekonet mwa laba. Oh, oh. Mari bouyon. Wey la, la, ta bouyon sa la. Oh, bouyon la! Bouyon koumsa? Yo, e li ordiner sa. To pena sik glase? Non. Sa vremem mat sa. Ou bizin fer refrwadi ou manze. Ou bizin fer ou labwason vinn glase. Pa trakase, nou ena enn solision. Ala nou prezant zot le tou nouvo Micro Freeze. Ou manze iltra bouyant, ou anvi li refrwadi vit vit pou ou manze? Avek Micro Freeze, enn sel kout ou manze refrwadi. Ou labwason ordiner, ou anvi enn labwason frape? Micro Freeze, enn sel kout ou labwason glase anplas anplas. Micro Freeze LG Frwa. Sa ki apel glase. Ena osi version Micro Freeze S20 Ultra ki kapav konzel ou laviann, poul, pwason avek opsion fer piksidou. De retour dan Crazy TV, an direk live, an difere depi Rodrig. Nou avek madam Albert Stéphanie. Albert Stéphanie. Ou kapav dir mwa inpe, kouma apel sa landrwa la? Laferm. E laferm. Laferm. Wi. Alo? Pa pe konpran. Li la. Donk, ou dir mwa laferm? Wi. Laferm. Landrwa la, laferm. Oh, ou res laferm? Wi. Oh, mo ti panse ou pe dir mwa laferm pa koze. Non. Ah, dakor, sorry. Ah, wi. Ah, konpran. Wi. Kifer apel sa laferm, hein? Ay, mo pa kone, mo osi. Ouswa enn dimoun ti vinn la, ti dir bann dimoun, "Laferm, pa koze." Konpran joke la? Wi. Ofet, se enn emision Crazy TV kot nou vinn fer bann ti badinaz avek bann dimoun. Nou vinn an Rodrig spesialman. Ou pa ankoler? Non. Bon, tou bann Morisien ki pe get nou depi la, la ou an direk live, an difere, hein, depi laferm, ou kapav fer enn koukou a tou bann Morisien? Ok, mo kapav fer mo fami osi. Wi, biensir. Fer enn ti koukou a mo mari, Michael, a mo tifi Beverly, a mo belmer, mo boper, mo belser, mo bofrer, mo ser, mo frer, mo mama, mo papa, avek tou bann dimoun ki konn mwa. Ah, tre bien. Ou kapav kontigne si ou anvi, hein. Kapav pran tou letan. To kapav manz ou sobe, pe fonn dan ou lame la, hein. Wi, me pa grav, ou gagn drwa manze, fer so dan Rodrig la. E li bon sobe la. Kapav manze. E ou ti kapav fer enn ti koukou a tou bann Morisien ki pe get ou la an se moman? Koukou. Depi Rodrig. Depi Rodrig. Koukou. Koukou. Bye bye. Crazy TV prezant les dialogues cakes du jour. Pli cakes ki sa, pena. Pa dir, pa'nn dir. Ah, mo bizin sa mem. Ki'nn ariv twa, ki to pe gagne ankor? Mo pe bizin kredi pou aste enn masinn lave, mo pa pe gagne. To pe bizin kredi? Ah, to bizin kredi? Wi. Kredi? Enn segonn atann, mo revini. Eh, ale la, trape. Sir. Be, ala, to bann liv, to al aprann. To al aprann, to pou gagn kredi. To konpran? Kredi, credits. Dan lexame, credits, kredi, to konpran? Ale, aprann dir, to pou gagn kredi la, twa. Me pa sa kredi la ki mo bizin. Vwala, Crazy TV inn fini pou zordi. Mo espere ki nou bann kamarad Rodrige inn apresie nou prezantasion live and direct an difere de Rodrig e ki zot pa inn ankoler ki mo'nn pran laksan Rodrige pou fer enn ti badinaz. Kanta mwa, mo retrouv zot tre biento. D'ici là, bye bye! Crazy TV, votre concentré d'humour, vous a été présenté par Sun Top.